tuag, tsuas paub hnub nyoog tsis paub hnub mus. Hnub twg kev tuag twb yuav los txog, ces nkag sib ntsug yeej tsis paub txog li. Yuav tsum los ntseeg Yexus ntawm sab ntsuj plig, yuav tsum los lees lub txim huv si. Yuav tsum los nrhiav Yexus ntawm nws tus vaj ntsuj plig dawb huv. Yuav tsum los ua Yexus nws tej dej num, vim no nws yog txoj kev hlub. Tsuas paub hnub nyoog tsis paub hnub mus. Ua neej ib zaug tsis paub txoj sia nws twg yuav tu. Yuav tsum los ntseeg Yexus ua ntej txoj sia yuav tau ncaim mus. Yuav tsum los ua Yexus dej num ua ntej txoj sia yuav Peb tib neeg los nyob ntiaj teb tsuas yog ib vuag, tuaj rau lub ntiaj teb no zoo li ua qhua. Tsuas paub hnub nyoog tsis paub hnub tuag. Tsuas paub hnub nyoog tsis paub hnub yuav ncaim. Yuav tsum los ua tus tib neeg ntseeg, tus Cawmseej nws ib leeg nyob yus tus kheej. Yuav nrhiav Yexus lub ntuj ceeb tsheej thaum tseem ua neeg nyob lub ntiaj teb. Yuav rau siab nrog los nrhiav Yexus lub npe. Yuav tuav nws tes tsis tso nws tseg, nws thiaj li coj tau yus rov mus txog tsev sau leej txiv lub teb chaws uas thaum ub nws tso yus tus ntsuj neeg. Yuav tuav Yexus nws li lub koom ntiv, yuav los ntawm Yexus txhais tes, yuav los quaj Tswv Yexus thaum nyob ntiaj teb, yuav ua Yexus lub tuam tsev. Tus Tswv Yexus thiaj tos tau yus nrog nws ua ke. Hnub tso lub cev ntiaj teb tseg, yuav ntseeg Yexus, yuav ntseeg nws rau txoj kev hlub, yuav ua nws tej dej num rau lwm tus, yuav ua nrog kev mloog lus mloog lus, yuav ua nrog kev lus tshuaj, yuav ua li Tswv Yexus ua, yuav ua nrog lub siab mos muag, yuav hlub yuav hlub luag es yuav tsis pub luag rau kev puas tsuaj. Yuav ntuj, kom txhua leej txhua tus cia li los nrhiav Tswv Yexus hlub, thaum nws tseem nyob ze. Cia li rov qab los nrhiav los tuav nws tes, nyob nws tseem muaj nyob hauv lub ntiaj teb rau nej neeg. Thaum txoj kev mus ceev tsheej tsis tau muaj kawg, thaum nws tseem muaj txoj kev los cawm nej mus lub ntuj tawg. Tus nws tseem mus rau nej lub plawv, rov los nrog Tswv Yexus rov mus, yog tus tshav ntuj lub teb chaws ua tau zoo kawg. Ua tsaug rau txuj nkauj zoo kawg nkaus li yom, zoo heev. Txuj nkauj nuav nws muaj ib lub ntsaj lug ib lub tsib lug nyob rau huv, mas yog lub sij hawm thov Vaajtswv kuv pum ib cov nplej sav sav twb ntsau tub zauv taag lawm hab pum ib cov toj ntxas. Es wb thov Vaajtswv txuj nkauj no txhad tawm lug. Yog le ntawd yog thaum peb pum le ntawd tes has tas lub sij hawm tub yuav dlhau. Es ua Vaajtswv tsaug, txuj nkauj ntawd yog ib txuj tawm tshab zoo kawg nkaus le. Es thov caw ib tsoom phooj ywg lug nrug peb noog, lug nrug peb kawm txuj lug caj sa. Txuj lug nuav yog txuj lug caj sa txhad cawm tau tuab neeg txuj sa. Yog txuj lug tsi caj sa yuav cawm tsi tau tuab neeg txuj sa. Ua Vaajtswv tsaug. Ca peb lug nyob rau Mathais tshooj 25 nqe 14 moog saib nws yuav qha le caag rau peb lub sij hawm thaum sawv ntxuv no hab. Peb lug sib cog kawm ua ke. Nws has le nuav, nws has tas, ntuj ceeb tsheej piv ib yaam le ib tug txiv neej yuav moog rua lwm teb chaws. Nws hu nws cov tub khai lug hab kuas puab saib nws tej vaaj tsev hab tej qhov txhua chaw. Nws muab lug Moob has le nuav, tab sis lug Meskas has ib nyuas txawv nuav kuas ca peb has le lug Moob tsuav yom, es ib plag peb mam le moog saib. Nws muab 50 choj nyaj rua ib tug, 20 choj rua ib tug, hab 10 choj rua ib tug lawv le puab muaj tswv yim coj moog siv ua laag ua luam. Ces nws txawm moog lawm. Tug tub khai kws tau 50 choj, nws txawm coj moog ua luam taam siv, hab nws tsaam 50 choj ntxiv. Tug tub khai kws tau 20 choj kuj coj moog ua luam tsaam 20 choj ntxiv. Tab sis tug tub khai kws tau 10 choj, nws txawm muab nws tug tswv cov nyaj coj moog faus aav tseg. Tom qaab ntawd ntev loo, cov tub khai ntawd tug tswv rov qaab lug. Txheeb saib puab ib leeg tsaam pes tsawg choj. Tug tub khai kws tau 50 choj txawm nqaa 50 choj kws nws tsaam lug has tas, Tug tswv, koj muab 50 choj rua kuv, koj saib kuv tsaam 50 choj hab. Tug tswv has tas, Zoo heev, koj yog tug tub khai kws zoo hab ncaaj nceeg. Tej yaam miv miv kws koj saib koj ua ncaaj, kuv yuav tsaa koj ua tug kws saib yaam kws luj. Koj ca le lug nrug kuv nyob kaaj sab lug. Tug tub khai kws tau 20 choj txawm lug has tas, Tug tswv, koj muab 20 choj rua kuv, koj saib kuv tsaam 20 choj hab. Tug tswv has tas, Zoo heev, koj yog tug tub khai kws zoo hab ncaaj nceeg. Tej yaam miv miv kws koj saib koj ua ncaaj, kuv yuav tsaa koj ua tug saib yaam kws luj. Koj ca le lug nrug kuv nyob hab kaaj sab lug. Tug tub khai kws tau 10 choj txawm lug has rua tug tswv has tas, Tug tswv, kuv paub has tas koj yog ib tug tuab neeg nyaum heev, koj ib txwm hlais tej kws tsi yog koj cog hab sau tej kws tsi yog koj tseb. Kuv ntshai, kuv txhaj coj koj cov nyaj moog faus aav tseg. Koj saib koj cov nyaj nyob ntawm nuav. Tug tswv has tas, Tug tub khai kws sab phem hab tub nkeeg, peb noog na, sab phem hab tub nkeeg. Koj tub paub has tas kuv ib txwm hlais tej kws tsi yog kuv cog hab sau tej kws tsi yog kuv tseb. Ua caag koj tsi muab kuv cov nyaj moog tso rua huv txhaab nyaj? Thaum kuv rov lug, kuv txhaj tau kuv cov nyaj hab tau paaj ntxiv. Mej ca le muab cov nyaj ntawd ntawm nwg coj moog ntxiv rua tug kws muaj 100 choj, rua qhov txhua tug kws muaj lawm yuav muaj ntxiv kom puab muaj nplua mag, tab sis tug kws tsi muaj, txawm yog nwg muaj me ntsis xwb los yuav muab rhu tawm ntawm nwg moog. Ca le muab tug tub khai kws tsi tsim txaj nuav pov rua saab nrau qhov kws tsaus ntuj nti, nwg yuav quaj tus nav qawv qhov ntawd. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug nuav. Thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig txhais rua kuv, txhais rua koj, txhais rua peb txhua tug hab, kom peb paub lub tseem ntsab txug peb tug tub khai nuav yom. Mas qhov nuav kuv ntseeg has tas mej los yeej nov ntau zag, kuv los yeej nov ntau zag, tab sis ca peb tsi xob has tas yog puab nuav yom. Peb xob has tas puab. Qhov nuav yog has rua kuv, has rua koj, has rua peb txhua leej txhua tug os. Vim Vaajtswv tso peb lug rua lub nplaj teb nuav tsi yog yuam kev, tsi yuam kev kawg le. Nwg tso peb lug rua lub nplaj teb nuav nwg muaj hom phaj. Peb xaav has tas tsi muaj hom phaj nuav los, peb xaav has tas yog yuam kev nuav los, vim Vaajtswv yuav xaiv leej twg ua teg dlej num twg, Vaajtswv yeej muab txuj koob moov, muab lub tswv yim ntawd rua nwg thaum nwg nyob nruab thab lug lawm. Txawm yog tug kws lug yug tau rua cov tsi lawb dlaab los nwg yeej yuav muaj ib lub sij hawm kws lug tau lug cuag Vaajtswv le. Mas Vaajtswv tso peb lug muaj hom phaj, tsi yuam kev kawg le na. Mas cov lug nuav yog has rua kuv, has rua koj, has rua peb txhua tug kws Vaajtswv caw, Vaajtswv xaiv tau, Vaajtswv hu lawm tag tag le. Tig rov qaab lug saib peb tug kheej yom, saib kuv yog tug twg, koj yog tug twg. Vaajtswv pub tswv yim, peb paub mas muaj tej tug tuab neeg miv miv aiv tab sis nws ntse ntse le. Muaj tej tug tuab neeg luj luj sab sab tab sis nws tsis muaj tswv yim lawm. Nuav yog has txug kev txawj kev ntse yug nrug lug na, tsis yog has txug kev kawm. Mas peb saib tuab neeg nws zoo le ntawd yom. Muaj tej tug tuab neeg has lug luas noog luas fwm, tej tug koj yuav nthe qhuav qaa taag los luas tsis noog tsis fwm yom. Yog le Tswv Yexus pub tswv yim, pub kev txawj kev ntse rua peb. Mas nub kws peb lug ntseeg Yexus lawm yom, peb ncu has tas thaum peb lug lawb dlaab, peb lug ntseeg Yexus, peb yeej txaus sab, peb yeej zoo sab, peb yuav ua peb tug Tswv teg hauj lwm. Yog le Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb nuav, nwg rov qaab lawm yog. Nwg lug yug ua tuab neeg muaj roj muaj ntshav, muaj nqaj muaj tawv, muaj sab muaj plawv, txawj tshaib txawj nqhes, txawj tsaug txawj mob txawj nkees, txawj quaj txawj tu sab txawj hlua kua muag ib yaam le kuv hab koj, ib yaam le peb txhua tug. Nwg rov qaab moog lawm. Nwg tso dlej num rua txhua tug kws tseem ua neej nyob lub nplaj teb nuav ua yog. Yog le Vaajtswv pub tswv yim, Vaajtswv cob dlej num, es muaj ib tug nwg tau 50, Moob has tas 50 choj no na, ca peb has raws le kws Moob has xwb yog. Vim nwg has muaj 30 npaug, 60 npaug, 100 npaug lawm yog. Mas Vaajtswv muab tej yaam hauj lwm nyaav nyuaj rua tej tug ua, los nwg yeej tsi ntshai le. Nwg yeej muaj lub peev xwm, Vaajtswv paub has tas nwg muaj lub peev xwm ua tau Vaajtswv teg hauj lwm. Vaajtswv pub tej yaam dlej num kws tug nqe tsim nyog le 50 choj rua tug hov ua. Nwg tau kag, nwg tsi nyob dlawb, nwg moog ua lawm. Nwg moog ua hauj lwm, txhais tau has tas hnub kws Vaajtswv hu koj, Vaajtswv muab tswv yim, Vaajtswv muab koob moov tshwj xeeb rua koj, rua kuv, rua peb, peb tsi nyob twj ywm, Vaajtswv pub yaam twg rua peb, peb coj moog ua ntag. Qhov tsaam peev ntawd yog dab tsi? Qhov tsaam peev ntawd yog teg dlej num Vaajtswv pub rua koj ua moog cawm tau lwm leej lwm tug ib yaam le yug hab na. Yug tub dlim lawm, mas yug txhaj le zoo sab moog qha kuas lwm leej lwm tug dlim ib yaam le yug hab. Koj moog coj tau pes tsawg tug lug ntxiv rua koj, qhov ntawd yog koj cov paaj ntag os. Cov kws nyob rua huv yug lawm, yug tau lawm, cov ntawd yog cov peev, yog cov koob moov kws Tswv Yexus tub muab rua yug tug kheej lawm, tab sis yug moog qha puab, yug coj tau npaum hov, Vaajtswv teg dlej num moog dleb npaum le hov, ces cov hov yog yug cov paaj lawm ntag os. Ces nwg ho muab ntxiv rua tug kws 30 choj hab yom, los 20 choj, qhov nuav yog ib tug lej xwb na, ib tug lej qha rua peb xwb. Nwg coj moog ua tug ntawd, nwg lub tswv yim tsawg zog, nwg lub sij hawm tsawg zog, Vaajtswv muab txuj koob moov kws yuav moog ua Vaajtswv teg dlej teg num, lub tswv yim kev txawj ntse ib nyuas tsawg zog rua nwg, los nwg tsi nyob tsi su, nwg coj moog ua nwg tsaam ib nraab rov qaab lug hab, nwg tsaam ib nraab tuab yaam nkaus. Thaum tug kws nwg paub me ntsis xwb, tej tug koj saib ntxim tug nuav yuav moog ua tsi tau, tab sis Vaajtswv pub lub tswv yim kev txawj kev ntse rua nwg, nwg moog ua Vaajtswv teg hauj lwm, nwg moog qha txug twg, tuab neeg to taub nkaag sab, txuj lug caj sa moog nyob rua huv cov ntawd, cov ntawd tau txuj sa ib yaam le nwg hab. Rua tug kws tau tsib choj los yog tau ib choj, tau ib lub nyaj yog, tug tswv tub paub has tas tug nuav tsi muaj tswv yim pes tsawg, ca muab tsawg tsawg rua, es nwg ua tau le caag yuav le hov yom. Tab sis vim nwg tub nkeeg, nwg ruag, nwg ntshai tsaam poob peev, nwg txhaj le muab coj moog faus aav ca. Faus aav ca, luag tug tswv rov qaab lug, nwg tug tswv rov qaab lug, es txawm tsi tau paaj le los muab choj nyaj rov qaab rua puab tes tej puab zoo sab lawm no yom. Tab sis peb tug Vaajtswv tsi yog le hov na. Peb tug Vaajtswv nwg muab rua yug lawm, yug yog tug ua xwb, tug yuav ua kom luj hlub tawg paaj txuj txiv yuav tau paaj rov qaab lug yog Vaajtswv, tsi yog peb ua na. Mas muaj ib co tuab neeg Vaajtswv pub koob moov rua, muab tswv yim, Vaajtswv pub dlej num rua, nwg tsi ua, nwg tsi ua, nwg ca le ntshai ntshai ntshai, nwg ca le muab coj moog khaws ca. Nyob rua huv pawg ntseeg muaj cov tuab neeg zoo le nuav, cov nuav muaj coob na. Has txug ntawm seem nqaj tawv puab ua tau ntau tsav ntau yam, tab sis has txug moog cawm neeg tug ntsuj neeg tug plig puab tsi kaam ua. Yog le hnub tug tswv rov qaab lug txug, kuv hab koj, peb yog tug twg? Peb yog tug 100 los peb yog tug kws tau 30 los peb yog tug kws tsi tau ib qho paaj le? Kuv hab koj, peb paub txuj koob moov kws Vaajtswv pub rua peb yog. Yog le thaum peb tau lawm peb yuav ua le caag? Thaum tug tswv rov qaab lug txug, peb rov qaab saib ntxiv na. Tus tswv muab 50 choj rau nws, nws tseem 50 choj ntxiv. Ces tus tswv has tas koj yog tus tub khai kws zoo heev hab ncaj ncees. Vaajtswv tsi rhu cov ntawd tas cov nuav yog kuv le, cov nuav yog koj le xwb, Vaajtswv tsi has le hov na. Vaajtswv tas koj ca le lug nrug kuv su no na. Tug kws tau, peb saib ntxiv os, yaam miv miv, yog has tas Vaajtswv muab yaam miv miv rau peb ua peb tub saib taug, muaj nqes tsim txaj. Vaajtswv muab yaam luj rau peb ua. Vaajtswv muab yaam miv miv xwb, peb tub saib tsi muaj nqes, peb yuav ua caag mus txais tau yaam luj, peb txais tsi tau na. Tug thib ob los nws kuj tsaam ntxiv hab lug rau tug thib peb, nws has tas, tug tub khai kws tau 10 choj txawm lug has rau tug tswv has tas, tug tswv, kuv paub has tas koj yog ib tug tuab neeg nyaum heev. Koj ib txwm hlais tej kws tsi yog koj cog hab sau tej kws tsi yog koj tseb. Kuv ntshai kuv txhaj coj koj cov nyaj moog faus aav tseg. Koj saib koj cov nyaj nyob ntawm nuav. Peb xob zoo le ntawd. Vaajtswv pub rau peb lawm, peb xob muab khaws ca rau huv peb nruab sab. Xob ca txuj kev cawm dlim yug ib leeg tau. Xob ca Vaajtswv txuj kev hlub lug xaus rau huv yug lub sab lub plawv, tsi pub rau lwm tug kws ntshaw Vaajtswv lub teb chaws tau nov tau pum tau paub tau txais, txhob ua le ntawd. Mas Vaajtswv chim rau nwg lawm yom. Vaajtswv chim rau nwg, Vaajtswv tshev nwg. Yog le yug yog tug kws tau tsawg tsawg los yug tsi coj moog ua hauj lwm. Yug yog tug kws Vaajtswv pub me ntsis los yug tsi coj moog ua hauj lwm. Txhais tau has tas hnub kws peb lug ntseeg Tswv Yexus peb ua kev cai raus dlej taag, peb lug rau huv tug ntsuj plig dlawb huv taag, peb lug rau huv cov nplaim tawg taag, peb paub me ntsis los peb ua me ntsis, peb paub le caag los peb ua le ntawd yom. Vaajtswv yeej pub nqe zug raws le teg hauj lwm kws yug tau ua yom. Tab sis peb xob nyob twj ywm na. Nwg has tas, tom kawg nwg has tas muab cov nyaj ntawd coj mus ntxiv rau tug kws tau 100 choj no lawm, ces yug tsi tau ib yaam dab tsi le. Yug yuav yog tug kws thaum lug txais tau Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv hab lug raus rau huv tug nplaim tawg dlawb huv lawm, yug ca le tsi ua dab tsi le lawm, ca le nyob twj ywm le lawm. Yug xaav has tas yug tub tau qhov zoo lawm, tau txaus lawm, tsi ua le ntag. Nyob nyob tog yug paub pawv lawm. Vaajtswv puas yuav siv ib tug tuab neeg tub nkeeg hab tsi ncaj nceeg zoo le ntawd? Vaajtswv puas siv? Vaajtswv tsi siv na. Vaajtswv siv tug tuab neeg quag, tug tuab neeg ncaj nceeg. Tug ntawd Vaajtswv siv os. Thaum peb txais tau Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv lawm, peb xob nyob twj ywm. Yog peb nyob twj ywm, txuj koob moov Vaajtswv pub rau yug tau txais lawm na. Yug tau txais, yug tsi coj moog ua Vaajtswv teg dlej teg num, yug tsi coj moog ua laag ua luam kuas tau paaj ntxiv, tsi ntev Vaajtswv yuav muab txuj koob moov ntawd rhu moog ntxiv rau lwm leej lwm tug lawm na. Vaajtswv xaiv tau yug lawm, txhob pub txuj koob moov ntawd pluj ntawm yug. Yog Vaajtswv pub ib txuj koob moov rau yug, yug tsi muab coj moog ua Vaajtswv teg hauj lwm le na, tsi ntev Vaajtswv muab rhu na. Vaajtswv muab rhu moog ntxiv rau lwm leej lwm tug. Thaum kawg yug yuav tsi tau ib yaam dab tsi le. Thaum kawg yug yuav moog tsi txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej, yuav tsi tau moog nrug Tswv Yexus su le, yuav tsi tau moog nyob qhov chaw kaaj sab lug le. Peb nyeem no peb tub paub na, yeej tsi tau tag tag na, tsi yog dlaag os, tsi tau na, vim nwg tub muab rau yug lawm. Yug muab puag pw xwb, yug muab coj moog xauv ca xwb. Mas ob hnub peb tub thaam yom, muaj tej pawg ntseeg tej tug ntseeg mas lug yug huv Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv hab cov nplaim tawg dlawb huv taag, mas has tas cov lug txawv txawv txhob siv os, txhob laam siv le lawm. Thaum twg yog moog ntab dlaab ces maam le siv xwb os, hab moog thov Vaajtswv khu mob khu nkeeg rau leej twg ces maam le siv xwb os no na. Vaajtswv tsi tau has le ntawd lawm yom. Nwg tsi tau has tas koj tau lawm tes nyob twj ywm, txug caij siv maam siv, tsi yog caij siv txhob siv na. Yog peb zoo le ntawd tes peb yuav yog tug kws muaj ib choj xwb los muaj tsib choj xwb los muab coj moog ntxiv rau tug tau 100 lawm, hab peb tseem yuav raug foom tsis zoo, peb tseem yuav raug nta tawm tau yam nkaus hab. Peb yog tus twg? Ces nws has tas, txawm yog nws muaj miv ntsis xwb los yuav muab rhu, txawm yog nws muaj miv ntsis xwb los yuav muab rhu tawm, yuav muab rhu ntawm nws moog. Ca le muab tug tub khai kws tsi tsim txaj nuav pov rua saab nrau qhov kws tsaus ntuj nti. Nwg yuav quaj tus nav qawv nyob tus nav qawv qhov ntawd. Vaajtswv txuj lug zoo kawg nkaus yog nwg pub rau peb, peb tsi ua, nwg yuav muab rhu tawm. Thaum Vaajtswv muab tej ntawd rhu tawm taag lawm, vim peb yog ib tug ntseeg kws puag teg puag taw, tsi koom nrug leej twg, tsi txhawb nqaa Vaajtswv teg dlej num. Txuj kev cawm dlim yog yug tau lawm, yuav tau coj moog qha rua lwm leej lwm tug hab. Txuj koob moov Vaajtswv pub rua yug lawm yuav tau share rua lwm tug hab, tsi xob coj lug puag pw. Xob ca txuj kev cawm dlim, txuj moo zoo, txuj kev hlub lug xaus taag rua yug lub sab lub plawv. Yug ua le ntawd Vaajtswv yuav chim heev rua yug. Ib tug kws nwg tau tej koob moov twb yog Tswv Yexus pub rua nwg, kuas ca le coj moog ua, coj moog cawm tuab neeg tug ntsuj, cawm tuab neeg tug plig. Txuj lug caj sa kws nwg muab tso rua huv peb yog tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv ntaag. Peb yuav tsum moog qha rua lwm leej lwm tug tuab yam nkaus hab. Yog peb tsi xaav ua tug tub khai sab phem, tub nkeeg tsi ncaaj nceeg, peb ca le nqeg teg ua. Peb ua tau npaum le caag, Vaajtswv hab yam zoo sab npaum le hov. Tab sis yog peb nyob xwb peb tsi ua ib yaam dab tsi le, thaum kawg yog tug kws yuav poob nrug dlaab ntxwg nyoog moog nyob rua huv ntuj tawg, qhov chaw tsaus ntuj nti. Yog le caag txhaj tas quaj tus nav qawv, mob dlhau heev lawm, mob dlhau heev lawm. Peb ua neej nyob nplaj teb peb tub tsi tau quaj tus nav qawv yog. Tab sis Vaajtswv txuj lug has qhov chaw quaj tus nav qawv tsaus ntuj nti, Vaajtswv txuj lug caj sa nuav has ntau qhov lawm. Peb puas ntshai qhov ntawd? Nub Tswv Yexus rov qaab lug, Tswv Yexus yuav saib peb txhua tug, txhua teg dlej num kws nwg tso rua peb ua, saib peb puas yog tug tuab neeg sab zoo, sab ncaaj sab nceeg hab tug nquag. Tswv Yexus saib peb txhua teg dlej num. Yog teg dlej num peb ua zoo, ua ncaaj ua nceeg, ua le Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha tag peb yuav tau txuj sa. Peb moog txug sau tej nqe zug, tej paaj nwg khaws rua peb. Tab sis nub Tswv Yexus lug txav txim yog nwg tshawb, tej kws peb ua ntawd yog cuav xwb. Vaajtswv yuav muab suav tawg lug sim peb tej hauj lwm kws peb ua, seb yog nyaj hab kub los yog quav nyaab, yog nqeeb, yog tooj, yog hlau, yog txhua xwb. Vaajtswv yuav sim txhua qhov. Yog tsi yog nyaj hab kub, kub nyab puam tsuaj taag yuav nkim peb lub zug. Nwg yuav lug tshawb peb tej dlej num kws peb ua. Yog peb ua tsi ncaaj tsi nceeg, tsi dlawb tsi huv, peb yuav raug mus nyob rau huv ntuj tawg. Mas yaam kws Vaajtswv pub rau peb ua lawm, saib kuas tsim txaj, saib kuas muaj nqis, ua lug ntawm txuj kev hlub, lub sab hlub, sab dlawb sab zoo, ua lug ntawm qhov tseeb hab txuj kev ncaaj nceeg tag, txhob tsi nkim peb lub sij hawm na. Txawm peb yuav yog xwb fwb, peb yuav yog tug qha Vaajtswv txuj lug, peb yuav tshaaj moo zoo, peb yuav ntab tau dlaab, peb yuav khu tau lus zoo mob nkeeg, peb qhov muag yuav pum kev, peb qhov ntsej yeej nov lug, los Vaajtswv saib, saib ncaaj los nceeg, saib tseeb los cuav xwb. Nub ntawd txhua tsaav txhua yaam Vaajtswv yuav muab nthuav lug. Yug tug kheej yog tug kws yuav txav txim sab, saib yug yuav yog tug twg tag tag. Yuav yog tug tau 100 choj, yuav yog tug tau 40 choj, los yuav yog tug kws tsi tau ib qho dab tsi, yuav nkim peb lub sij hawm lug lawb dlaab, nkim peb lub sij hawm lug ntseeg Vaajtswv na. Mas ncu ntsoov, Vajtswv txoj lug has tas Vajtswv yuav taug cov kws yog xib fwb tes hauj lwm, cov tshaaj muag zoo, cov qha Vajtswv txoj lug nyaav dlua le lwm leej lwm tug. Yog le ntawd peb txhob ntshaw ua cov, peb txhob ntshaw mus nyob lub hauv rooj mus nyob lub rooj sab. Vajtswv pub qhov mi mi rau peb los peb zoo sab, peb ca le txaus sab, es txhob chim txhob tu sab tas qhov nyuag miv npaum no xwb kuv yeej tsis ua. Txhob xaav le ntawd. Kuv moog rau tim kuv tug tais laug lub nteeg na yom, muaj ib tug xib fwb nwg qha tej yaam kws txawv kawg le txaus sab kawg le yom. Nwg has tas nwg mus nyob ib pawg ntseeg nyob rau North Carolina, muaj ib tug ntseeg ib tug txiv tsev, mas nwg muaj nam hlub nam yau na, nwg yog puab le tsim cuab hab. Vim thaum kws nwg lub sab coob coob ntawd na, nwg tsis tau lug lawb dlaab, nwg tsis tau lug ntseeg Yexus na, nwg tsis paub na. Nwg xaav has tas ib tug tuab neeg tes nyaj yuav ob tug quas puj los tsis txhum no yom, nwg yuav na. Nwg yuav taag tom qaab no nwg maam lug ntseeg Yexus, mas nwg khuv xwm os, nwg khuv xwm teg num kws nwg ua es tsis ncaaj tsis nceeg yaav taag lug na. Luag muab faib dlej num huv lub tuam tsev npaum le caag rau lwm leej lwm tug los luag has tas nwg muaj nam hlub nam yau tes luag tsis pub rau nwg ua le. Muaj ib nub nwg txhad tuaj ntsib xib fwb has tas, xib fwb, es tug nam tuab neeg txhum muaj ob tug quas puj le kuv txawm tsis muaj ib yaam dlej num rau kuv ua le los? Nwg has le nuav rau xib fwb. Nwg has tas, kuv yuav nam hlub nam yau no na, twb yog thaum kuv tsis tau ntseeg Vaajtswv, kuv tsis paub Vaajtswv lawm xwb na. Yog kuv paub le nuav kuv yeej tsis yuav. Xib fwb xaav xwb nyuaj sab, xib fwb has rau nwg tas, ua tshuav mas, tshuav kawg, koj puas kaam ua tug txav nyom na? Nwg mas zoo sab hlo, nwg mas rau sab tuaj txav nyom puag ncig lub tuam tsev. Nwg has xib fwb tas, xib fwb, txij nuav moog mas dab tsi puag nyob lub tuam tsev no mas koj hu kuv nkaus xwb na, kuv ua tug khu os. Nwg zoo sab heev, vim nwg yeej lug leeg taab meeg rau ntawm Tswv Yexus na yom. Ces Vaajtswv yeej zaam txim rau nwg na. Ces txij ntawd ces nwg tuaj txav nyom tuaj khu lub tuam tsev mas nwg tseem tau qab ntim su tuaj mas xib fwb ob tug tseem noj tom lub tuam tsev tub si. Yog le, peb paub has tas muaj tej tug nwg ntshaw ua Vaajtswv teg hauj lwm taag npaum hov na. Vim thaum lub sij hawm nwg ua txhum hov nwg tsis tau paub Vaajtswv, nwg txhad ua xwb. Tsis muaj ib yaam kws Vaajtswv yuav zaam tsis tau, yuav tshem tsis tau le na. Txhua tsav yaam Vaajtswv zaam tau taag nrho rau peb txhua leej txhua tug. Es nub nua peb tau ib choj los xob muab puag pw na, peb tau 20 choj los xob puag pw, tau 50 choj los xob puag pw, yuav tsum coj moog ua num. Txhua teg dlej num Vaajtswv muab rau peb muaj nuj muaj nqe caj sa taag nrho. Nub Tswv Yexus rov qaab lug, nwg yuav muab nqe zug rau peb txhua tug. Ua Vaajtswv tsaug, koj yog tug yuav xaiv, yog tug yuav moog ua num, los yog tug kws yuav muab coj moog faus aav nyob ntawm koj na. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau txhua leej txhua tug kom Vaajtswv txuj lug nuav kom tawg paaj hab txwv txiv nyob rau huv yug. Cov noob ntawd yuav coj moog w rau lwm leej lwm tug. Yog tas koj w rau kuv, kuv tau, kuv w rau puab, puab tau, coj moog cog rau lwm tug tau, yuav thoob nplaj teb. Tswv Yexus txhad yuav rov qaab lug. Ua Vaajtswv tsaug.